Welcome to the mix, and on the mix today we have Marcia. Now, Marcia is here and she's talking about God and how wonderful He is, you know, how He provides for her and every little thing. She's also talking about the devil and how conniving he can be and how he can give you a lot of stuff, everything, you know, maybe the perfect house, the perfect car, the perfect man, you know, and every little thing that you need disguised, and you wouldn't even know that it's the devil. So you need to go and check out her video to see what she's saying. And it's interesting, you know, what she's saying, because just like God gives you things, the devil does as well. So she's just trying to let you know, let people know that they're supposed to be able to discern, to know the difference between what is of God and what is from the devil and stuff like that. And she also says that even though she, you know, may, you know, curse her little bad words and stuff like that, but she does ask God for forgiveness, like, every single night before she goes to her bed. And everyone will get their own taste from God. So go ahead and catch a video. Love you all. The thing about me, with me on social media, and these so-called Christians, bloggers, mi nuh flip-flop with Jesus Christ. That's why He continue to bless me. Mi nuh flip-flop with Jesus Christ. Some a dem come and dem give church tomorrow and seh dem go praise back God and turn back the next day. Mi nuh play with God like that. I keep it real. God know my faults. I keep it real. Mi nuh flip-flop with Jesus. 'Cause mi know who God is. Mi keep it real just like David. That's why mi read up mi Psalms and mi come and keep it real. God know mi trip and mi like a bad word, mi haffi seh what mi haffi seh. But mi nah go bed. That is the difference between mi and unu. Mi nuh flip-flop with God, 'cause mi know when God ready, Him going to strike we down in a good and proper way. But Him will have a little bit more mercy pon mi. 'Cause mi nuh flip-flop with Him. Mi nuh ramping like how some a unu brave fi a change up and a gwaan, a change up and a gwaan. I keep it the same way, honey child. And Him still continue to bless mi. Same way, because Him know the heart. And we must speak what's in the heart. Mi nuh flip-flop like unu. Because some a unu come pon Facebook and unu bloggers. And unu seh Jesus is a just that. Mi nuh see unu give no Sunday service. Mi nuh see unu come pon Facebook and dance fi Jesus. Nah give. Nah. All unu do is tek, tek, tek. Well, and a Jesus a give it to unu, Satan anyway. 'Cause Satan give good, Satan give gift too. Unu cyaan know when a Jesus give it. Jesus nuh give unu nothing. All the money weh unu mek pon YouTube, Jesus didn't give you nothing. Don't consider unuself blessed and highly favored. Jesus never give it to unu. A Satan give it to unu. Satan give good gifts too. Satan boost up anybody to bring dem up high, high up in this world. Check out the reality of Hollywood and all kind of stuff. So mek nuh come boast pon Facebook. Oh, Jesus give mi this, Jesus nuh give mi no jack. If Jesus did give unu jack, unu wouldn't be doing negativity fi get the money. That mean seh Satan give it to unu. Unu nuh haffi come pon Facebook and a pay people fi trace unu off, or a do all kind of something, a do all kind of something. Jesus never give unu jack. And the devil give it to unu. The devil is one of the most handsome, charmingest man in the universe. And when him want unu, him just nice unu up and give unu everything. And then when him ready fi unu, him seh, "My soul belongs to me. Your soul belongs to me." The devil hate me, but he will never get my soul. So just put it inna unu back a unu head. The devil give good gifts. And the devil give whole heap a money. And one of it is YouTube money, money, and Facey Facebook money. Go check out dem house. Go check out behind dem closed door. You know how much time mi deh and play Christian music and mention about God? And all now mi cyaan hear the verse dem. Cut it out. So, Satan give money too. Mi will tek some a Satan money, but him nah catch mi too much. A him job fi give wi, because him a run contest wid wi fi see who going to go to heaven and who going to go to hell wid him. But a wi have to know seh when him drag wi so, Wi hold on pan Jesus. When it drag wi so, wi hold on pan Jesus. That's why mi nuh run up inna it too much. Mi just go pan it when I feel like. 'Cause di devil nah win mi. He ain't gonna win mi wid no money, money, money. But I will surely get some from him because that is his job, to give. He's working, you know. He ain't jerking no chicken. He's working, honey. He's working. And he's gonna sweet you up. He's gonna show you love. He's gonna come in all size and color. He's gonna give you a big house, a big car, a good man, and all kind of stuff. I tell you, he's gonna give you all the money to do the plastic surgery and nice and nice up and do all the travel around the world and boast and show off on people and tell that, ha ha. But when he finally get you, where is your soul, honey child? Where does it belong to? Tell me about it. Tell me about it. Tell me about it. Mi wi tek some a yuh money, but yuh nah get mi. Mi nah go drag down nobody fi get YouTube and social media money. So just remember, wi nah spend di money. A di devil money wi nah spend. 'Cause wi never have no talent. Any money that I earn on social media is for my talent. My good, good, good up talent. So my money is not blood money. My money is not dragging down people money. My money that I earn for the past 2 months on social media is my talent. When mi come out, I come sing. Mi never drag down none a unu. But mark my 10, unu will be getting piece a this amount yah. If unu think seh unu hear Marcia yet, unu have another thing coming. A hold mi nah hold back. Because all this time I've been on social media, people look at me as this nice conservative girl. Dem never look at me as skettle, 'cause I sure ain't no skettle, I sure ain't no ghetto girl. 'Cause I grew up very aristocratic, honey child. Mi nuh know how mi behave so right now, but guess what? That's how the world is. So people see it in me and they expect better. Because when they look at me, they see class, they see style and fashion and dignity, and they see the grace of God flowing over me. So they don't want me to behave and say certain things on social media. Look at unu. Unu can't see that unu don't have no character. Unu never grow up well. You understand? So that is the reason why I just behave my little self. But I sure ain't doing it no more. Unu going to get it back one by one, two by two, till I'm satisfied. I will not go to heaven without tracing off. Father God, I will not make it into heaven until I trace them off. I have to trace off every one of them who try to ridicule me, one by one. And you, I'm coming. Wait until I get my hot scene. You making money too, mi a go make money too. Yuh nah come make the money off a mi. And mi answer you, and mi nuh have no YouTube channel a run. Mi a wait until it's up and running and monetize back. When the hot scene going, they will put back the monetize dollar sign back on it. You ain't gonna make no more money from me. I tell you, this a area, you sure ain't gonna make no money off a mi. As long as I'm on Facebook for this a 2023, you will not make no dollar from me. Not from my pocket. Somebody else. But not under Marcia Campbell name. I'm telling you right now. Mark my 10. Mi coming fi yuh. Mi coming fi yuh. And yuh better don't make mi know which part yuh work. Because your workplace need to know how disgraceful it is. And you's a bully. And you's a liar. Yuh better make sure private people yuh a work for. And not a nursing home or a place. Because make sure seh, if mi know, mi a reach, mi a drive go a Bronx and Brooklyn, wherever yuh live. And mi a write letter, mi a complain. Mi a write to every bureau. If yuh don't change yuh dirty ways, mark my 10. Yuh will not make the money off a mi this area. Mi a deh pon yuh back like a ticks. If a one somebody back mi a deh pon like a ticks this year, is you. I don't forget where yuh come from, Facebook and try to ridicule me. If a